Saudozu Pedro Paulo Soriano dos Santos moris iha loron 29 fulan Juñu, tinan 1962, nu'udar oan husi Maktoban Mateus Amaral no Antonia Soriano. Saudozu hakotu nia peregrinasaun iha loron 29 fulan Abríl tinan ne'e iha nia rezidénsia Bairru Pité, Dili. Antes haloot saudozu, família sira lori saudozu ba selebra misa fúnebre iha kapela Bairru Pité. Amu selebrante Padre Nelson Gonçalves, SDB, iha nia omilia hatete, ema nia matan-ween maka espresaun no domin saudades wainhira lakon aman ida ne'ebé ita hotu hadomi. Maibé wainhira lakon aman ida ka inan ida, oan sira tanis hanesan bebé. Sente hanesan nia la iha ona protesaun. Sente hanesan ema ida ne'ebé hadomi tebes nia la iha ona. Ema ida ne'ebé nia halai atu hetan domin husi sira la iha ona. Ho razaun ida-ne'e mak halo ita hanoin barak. Ita-nia matan-ween mak espresaun ita-nia domin, ita-nia saudades, ita-nia respeitu ba ema hirak ne'ebé bá ona, ba ema hirak ne'ebé ita iha esperiénsia ho sira. Labele tanis, ha'u bá uluk, ha'u bá imi-nia Na'i, ha'u-nia Na'i, imi-nia Na'i, ha'u-nia Maromak, imi-nia Maromak. Família matebian Silvia de Oliveira espresa nia sentimentu triste wainhira lakon aman di'ak ida ne'ebé iha família nia leet. Ninia kaben, i oan kiak sira mós lakon sira-nia aman, i ha'u mós sentimentu hanesan oan kiak sira lakon mós sira-nia aman, i ha'u sentimentu lakon ami-nia aman boot, i ami-nia aman boot mós mate derrepente de'it, la hato'o netik liafuan ruma mai ami oan sira-ne'e. Ami sente laran moras, i sente triste tebes, i lakon tebes ami-nia aman boot iha ami-nia leet. Saudozu mate, ami rona dehan katak nia moras ho pulmaun, fuan, matan, moras komplikadu. Depois, saudozu nia iis kotu iha data 29 de abril de 2025. Momentu akontesimentu mate, nia mate iha uma, nia la'ós mate iha ospitál. Ami tenta atu hakarak duni ba halo tratamentu iha ospitál, maibé matebian lakohi atu ba halo tratamentu iha ne'ebá. Durante nia moras, oan kiak sira sempre lori ba hala'o ninia tratamentu iha de'it médiku sira privadu hanesan ba iha Chandranita, ba iha DMC, ida-ne'e mak ami oan sira hala'o tratamentu ba iha nia. Reprezentante Rejiaun 4, Jorge Martins, hatete, parte Conselho Combatentes da Libertação Nacional, CCLN, aseita ho desizaun família bainhira deside atu haloot saudozu iha semitériu públiku Bekusi. Kombatente sira ne'ebé maka ita haloot iha semitériu hotu-hotu, ami la hola desizaun mesak. Sempre koordena ho família. Família hili dalan ne'ebé mak nia hakarak atu haloot mate isin iha ne'ebé. Balu hakarak iha Dili ba haloot fali iha ninia fatin moris. Balu hakarak ba iha Jardim dos Heróis da Pátria, Metinaro. Balu hakarak haloot iha semitériu públiku. Hanesan akontese ohin. Ne'ebé ami la intervein bainhira família deside. Família deside. Ne'ebé hanesan ohin ita hotu asiste serimónia fúnebre ida-ne'e. Embora realiza iha semitériu públiku, ikus karik família interesadu tebes katak atu fó omenajen ba sira-nia aman, atu konsidera nia aman hanesan ema kombatente, nia reziste funu ida-ne'e hodi hetan ukun-an, nia hakarak ami-nia aman tenke tau iha Jardim dos Heróis da Pátria, bele, lei fó dalan. Iha jornada moris saudozu partisipa iha funu ba libertasaun nasionál hanesan forsa ativa, hahú iha tinan 1975 to'o 1978, nu'udar setór Fronteira Súl, iha tinan 1979, partisipa mós iha frente klandestina, nu'udar grupu Organizasaun Populár Juventude Timorense, OPJT. Iha tinan 1984, saudozu hetan kapturasaun husi Forsa Indonézia TNI 712, no hetan kastigu iha Koramil Bobonaro. Durante kastigu, saudozu hetan torturasaun maka'as husi inimigu sira iha tinan 1985 to'o 1986.